Where did you come from? How did you know that I would be here and I'd be ready to go? Estoy en un sueño, la verdad que estoy re feliz. Es algo enriquecedor, es algo motivacional, es algo que no se puede explicar con palabras. Y la verdad que todo muy lindo, el ambiente, la gente. Don't need to think twice. You've been right with me all this time. Feels like there's something when there was nothing. I didn't see you coming at all. Now I know only one thing, only one thing. Now it feels like there's something when there was nothing. I didn't see you coming at all. Now I know only one thing. You're the only one I want. FDF me pareció súper inspirador. Y para mí es un encuentro de amigos. Súper recomiendo que vengan porque es una experiencia muy buena. You so long, I don't think I could ever leave you alone. Now that you're here, and now that you're mine, I'm gonna hold you closer. It feels like there's something when there was nothing. I didn't see you coming. Una experiencia hermosísima. Es mi primera vez, así que nada, vine con muchas expectativas y las está cumpliendo todas. I spent my years trying to open doors, hoping I'd find what I was searching for. I swear you made it all worth the wait. Vivir tus sueños es posible y más si estás feliz, estás amando lo que haces y con una comunidad tan grande como esta y a la que proyectamos. Desejo muito sucesso a todos os congressistas e lembre-se sempre, né, nós como fotógrafos, nós somos contadores de histórias. Nós estamos fazendo os documentos, né, documentando a história das pessoas. Não interessa que pessoas são artistas, são celebridades, são anônimos, mas nós temos esse papel de ficar contando as histórias das pessoas, que nós tenhamos vida longa contando histórias e que o Congresso tenha vida longa trazendo todo o conteúdo, tanto conhecimento. Hagan fotos, estudie mucho porque la fotografía puede te proporcionar cosas increíbles en la vida y puede quedar feliz con su trabajo. Entonces, hagan fotos increíbles, estudie mucho para que pueda vivir bien de la fotografía y nos vemos en FDF 2024.